Saam number 36. Minung ih ṭhatlonak. Sualnak in miṭhalo ih thinlung sungah thu a vung sim. Cutiin Pathian an hnong ih malte hman Pathian ṭihnak an nei lo. Anmah le anmah an porh awk tuk ruangah an sualnak an hmu thei lo ih an hua thei fawn lo. An kaa ih a suakmi cu sualnak le thuphan hlir an si. Ṭhatnak zianghman tuah dingah fimnak an nei nawn lo. A ihkhun ih a zau phah ah thil ṭha lo a ngaihtuah. Theihna cingin zinsiat a zawh, ziangbangtuk sualnak hman hrialmi a nei lo. Pathian ih ṭhatnak. Maw Bawipa, a humhimmi na duhdawtnak vancung a thleng ih rintlak na sinak in van khi a daih a si. Na dingfelnak cu tlang sangpi bangtuk in a sang ih na dingtluk lairelnak cu tipi thuanthum bangtuk in a thuk. Maw Bawipa, nang cu minung siseh, ramsa siseh, na zaangfah hai a si. Maw Pathian, a hmunmi na mi duhdawtnak cu a va sunglawi ve. Mi in na thladem ah humhimnak an ngah. Na inn sung ih ei cawk lo rawl cu an ei ih na lungawinak tiva ihsin tidai na pek hai. Ziangahtile na hnen nunnak cerhti a um. Na tleunak sungah tleunak ka hmu. Nangmah a lo theitu hnenah na duhdawtnak cat loin um sehla, thinlung a dingmi hnenah na ṭhatnak cat loin um hram seh. Mihngal pawl cun i sim hram hlah hai seh, miṭhalo pawl cun i tlangter hram hlah hai seh. Miṭhalo pawl an tlangnak khi zohhnik, khitawkah an ril ih an thosal thei nawn lo. Saam number 36.